كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. Хош гелдигиз, аявлу дин къардашларым, сугьбат ёлдашларым. Бизден ялкъмай турагъан, Аллагьны уьйлерин кёп сюеген, маргьаба деп айта сизге, барыгъыз да хош гелдигиз, я Аллагь. Аллагьу Таала сизин малайиклер булан къуршасын, бизин де къошуп. Дагъы да оьзюню рагьмусун бизге Аллагьу Таала салсын, я Аллагь. Сонг да Аллагьу Таала къабул этген мажлис болмагъа Аллагь насип этсин. Бугюн барыбыз да 14 ноябрда 2022 йыл ният этдик шу межитде суннат иътикаф этмеге Аллагь учун тургъан чакъы заман. Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Айтаман деп айтып къойма, айтдырарбыз дейим. Бир керен бир къадин насигьатгъа гелген, охугъан яш бар эди. О юртну къадиси шу Магьамматны да чыгъарайыкъ насигьатгъа, оьзю де чыкъма сюегенге гёре эди. Энни о ерин айтып нетесен? Чыкъма сюегенге гёре деп адам. Гёрюнме сюегенге гёре оьзю де дегенде йимик болуп токътамайым дагъы. Шулай, шулай затлар да болуп къала. Къадилени юреклери тюз болмай къала. Бир дагъы бириси шулай охума чыгъар, охуп гелген яшны биле эдим. Хутбагъа, хутба этме чыгъаргъан эди. Насигьатны оьзю этген о. Гьа, хутба охума чыгъарайыкъ муну деп, бола чы арапчасын охумагъа. О да чыкъгъан заманда хутбасын охуп, ер-еринден, гьар еринден перевод этип, маънасын айтып, бираз насигьат да къошуп къойгъан. Тюшгенде мен сагъа насигьат эт деп айтмагъан эдим. Хутбасын охуп айтгъан. Аллагь тюзетсин, я Аллагь. Шолай бирев-биревден сююнме герек. Гёргенде, ёлукъгъанда, бирев-биревге намусуна тиймейген кюйде айтма герек. Иншааллагь. Гетген сугьбат арив тюш намазда олтуруп, нечик арив гьадислеге де онгарылып гелген эдим. Бугюн де шо приём этемен деп, шайтанны сындыраман деп, ишлериме де отбой берип, бугюн этмейбиз биз затны деп, арив китап да алып, оьрге чыгъып олтурдум, звонок геле къалды. Здоровый ел бар, клеёнканы бир ягъасын алгъан деп. Аллагь рази болсун деп. Муна гьаран уьйге гирип геле къалдым. Бир къайда къалгъан ерин алмасын деп, бир 10 метр еринде ачылгъан кюйде тартдырып, булай тутдуруп, гьа, 100 метр бар. Къалгъан ерин алмасын деп. Шолай гелдим дагъы. Мен гьали бир зат сорайман сизге. Шолай сугьбатгъа онгарылмай къалгъан гюнлерим бола мени. Етишип болмагъан, бизден ихтиярсыз. Шолай вакъти сугьбат этмей къояйыкъмы? Уялма да уяламан, авара болуп адамлар гелген сонг, бишген ашынг болмаса нечик бола, къонакъ гелген заманда? Токътагъыз деп чай тёге туруп, о да янда чай иче туруп. Шону йимик чайнап турмагъа да сюймей къояман бир-бирде. О саялы болмай деп къояман сугьбат. Муну ёлдашларыбыз айта, бир сугьбатны къойсанг, экинчи сугьбатгъа дагъы да адамлар да батырай олтуруп ала дей. Ондан къайры, я, болмай экен болам бу. Артда шеклик гелген бу, намазым бармы экен, ёкъму экен дегенде йимик болагъан дей. О саялы муна гьана шолай геле къалды. Гьали китапда алдым китапны, ачдым китапны, Сакинат бинту Гьусейн. Сакинат деп айта, тынчаймакълыкъ деген зат. Бу Сакинат о къыз яшны хабары. Гьусейн асгьабаны, радияллагьу ангьу, къызы. Сакинат, тынчаймакълыкъ. Шу бир оьзюбюзде де тынчаймакълыкъ дюр чю дагъы сугьбатлар. Аты да арив къыйышып къалды. Охумагъанман артын. Иншааллагь, къарарбыз деп. Бир керен баягъы, хош гелдинг, Мамдинажи. Шагьардагъы къатынгъа айтаман, я, англамай эдим, я, инсаният дейим, гьа, инсаният деп де къатынынг бармы дей. Инсаният деген зат, гьей, инсан, англамай буса биревню. Бирев англамай буса, я, бизде айтыла инсаният дей. Къатын гишилени ревнасы гючлю болагъангъа, не зат айтсанг да шо якъгъа тебере. Я, инсаният деген зат, англамай бусанг, гьайван тюгюлсен чи, инсан деген зат. Гьей, инсан, инсаният десенг, инсан. Гьайваният деп айтмайсан чы. Шолай ажайып затлар бола, иншааллагь. Гьали шу хабарда не бар буса, магъа да, сизге де Аллагьу Таала пайдалы этсин, баракатлы этсин, я Аллагь. Дагъы гечип къоярсыз дагъы шулай гьазир болмай къалгъан улларыма. Улларым да алып турма, шей, нечик буса да гелдик. سكينة بنت الحسين من أهل بيت النبوي الطاهر. Гьусайинни къызы Сакинат, Пайхаммарны агьлу байтларындан. كانت من أجمل النساء, къатынланы арасында бек лап арувларындан бириси эди. وأحسنهن أخلاقا, къылыгъы да яхшы эди деп айта. Кёбюсю булай арув адамны оьктем хасияты бола, тюгюлмю, арувлугъуна базынып. Бу нечакъы арув болса да, къылыгъы да яхшы эди. وأفصحهن وأبلغهن. أفصحهن деп айта, къылыгъы яхшы болгъандан къайры, сёйлейген сёзю де баян, бир ачыкъ сёйлей эди. وأبلغهن, гьар затны терен ягъындан, маънасындан да англай эди. Неге англамасын дагъы бу, къайдан тувгъан? Бийибиз саллаллагьу алайгьи васалламны наслусундан болгъан къыз яш болгъан сонг. صابرة, бек сабурлугъу да бар. ولها نوادر, ону бек ажайып хабарлары да бар, кепли хабарлары да бар. شاعرة, бу назмулар, стихлер язагъан. نبيلة ناقدة لشعراء عصرها. Гьатта оьзюню заманындагъы башгъа, илмулу къатын болгъан бек. Сонг дагъы бу тувмадан башлап, озокъда, барыбыз да билебиз, Расулуллагьны наслусу болгъан сонг, абурлу, таза бутакълары булан, тамурлары булан, асил емишлери булан. Неге болмасын олай асил Расулуллагьны яшлары? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню къызын Фатиматны Али асгьабагъа береген заманда Аллагьгъа дуа этип тилеген: «Я Аллагь, буланы баракатлы эт. Булардан кёп яхшы, асил затны да тувдур», — деген. Шолай гьар ким оьзюню, биз де башгъа тюгюл, къызларыбызны эрге берсек де, къатын алсакъ да, Аллагьдан тилеме герекбиз, яшларыбыздан таза авлет, иманлы авлет, баракатлы яшлар тувсун деп. ولدت ابنة هذا الصحابي. Асгьабаны къызы бу. Асгьабаны къызы болмай, Гьусайин. Гьасан, Гьусайин Пайхаммарны гёрген чи. Алайгьиссалату вассалам, бары асгьабаны бары. Дагъы асгьабаны къызы деп айтыла бу, Гьусайинни къызы саялы. وولد معها نصيب كبير من محبة أبيها لها ولأمها. Алайса гёресиз, Сакинат деп ат къойсагъыз, Гьусайинни къызы болгъан экен деп къоюп боласыз. Ата-анасы муну кёп сюе болгъан. بل كانت تستأثر بقلبه هي وأمها. Дагъы, сиз билесиз, барыгъыз да дей, Гьасанны ва Гьусайинни женнетдеги, женнет агьлуланы барысын да шабаб, бир жагьил деген йимик, лап арасында яхшысы, бийи, бары жагьиллени бийи деп айта. سيد شباب أهل الجنة وسبط رسول الله صلى الله عليه وسلم. Дагъы муну арасында кёп стихотворениялар да къошуп, макътап язгъан затлар да бар. Да, оланы. وكريم الآباء والجد هذا يقول في محبته لابنته. Гьусайин радияллагьу ангьу дагъы оьзюню къызына айтгъан сюювюню гьакъындан: لعمرك إنني لأحب دارا تحل بها السكينة والرباب، أحبهما وأبذل جل مالي، وليس للائم فيهما عتاب. Нече де кёп сюемен Сукайнат турагъан дагъы абзарны дей. Бары да малымны да шогъар харжлайман, шону сюегениме бетлейген адамгъа да дагъы айып этме зат да тапмайман дей. Мунда язгъан гьаракалары Сукайна деп язгъан. Дагъы биз Сакинат деген атны билебиз тюгюл. Гьаракалары башгъача язгъан, мунда салгъан Сукайна деп. Я да гьаракалары стихге гёре алышдырып къоягъан кюю де бола. Къарарбыз анасы. اللهم صل على محمد. Анасы муну Раббаб деген къатын болгъан. Дагъы Умар асгьабаны заманында бусурман болгъан. Асили Гьусайинни къатыны Раббаб деген къатын болгъан. Шу فولدت له عبد الله. Абдуллагь деп бу Сукайнатны эр къардашы да болгъан. Сонг, дюр, Сукайна деп язылгъан бары да ерде, гьаракалары шолай салына. Бизде Сакинат деп юрюле, Сукайна деген къыз болгъан алса. Башлап муну аты Аминат болгъан дей. Баягъы тувгъан заманда Аминат болгъан. Яда буса Амина, яда буса Амина. Гёресен, арапларда, бизде де бар чы айтыла. Амина дей, бирлерине Амина дей. Тюгюлмю? Башлап олай аты болгъан дей. Булай бизде де бола, яшлар бир авруй буса, бир ачылмай тура буса яшлары, атын алышдыра. Билесиздир, тюгюлмю? Мунукин атын алышдыргъан себеби не себеп экенин эсгермеймен башгъа. فلقبتها به أمها الرباب. Огъар бир ат къоюлгъан, кличка дей, Сукайна деген зат. А кёбюсю адамлар ону герти атын унутуп, шо Амина бар чы. Гьали Амина деп, гьали бизде гёресиз чи, улаталаны, уланаланы атларын къоягъан зат, янгыз бизде тюгюл, гёресиз. Араплардан гелген. Нечик гелген? Къара, гьали Гьусейин оьзюню къызына Аминат деп къойгъан. Аминат кимдир Гьусейинге? Бабушкасы. Оьзюню атасыны, анасыны, анасыны, Пайхаммарны агьлюсю чю Аминат. Анасы. Анасы, астагъфируллагь. Нечик бола алайса? Бабушкасы Гьусейин. Прабабушкасы. Прабабушкасы бола. Гьа, прабабушкасыны атын къойгъан. Шолай. Бу ата якъдан тюгюл чю да, олай бу ана ягъына гетип ала биле. О саялы. Ана ягъы сыйлы болгъан заманда ана якъдагъы атлар къоюп къоя. Гьа. لكنهم, неге дей о Аминатны къойма гьакъ аты да, لم ينسوا مكانتها في البيت النبوي الطاهر الذي أذهب الله عنه الرجس. Аллагьу Таала агьлу байтланы тазалагъан, о саялы гьар заманда да булай. Гьали башгъа тухумлар бар чы, ата ягъындан саналып геле чи. Муну башгъа ерде охугъан эдим. А Пайхаммарны къызлары, дагъы наслусу къызындан таба гетген чи. Ону бутагъы ана ягъындан таба гете дей. Неге? Ана ягъы сыйлы болгъан саялы. Пайхаммаргъа байланагъан саялы. Гёрдюгюзмю? Англадыгъыз? Бек англадыгъыз. Гьали сени фамилиянг аталарынг гетесен. Гьажиевсен, Гьажиевсен. А Пайхаммарны къызлары фамилия ёкъ. Ну, наслу саналагъан заманда абурлу ягъын, сыйлы ягъын, ана ягъын эсгерип гелген. Али асгьабадан бу Патимат къызы чы Пайхаммар. А къызы буса, аты Пайхаммаргъа байлавлу геле, и сонггъусу шо кюйде. О ягъын эсгере болгъан. Шо саялы биз билме тарыкъбыз, къайсы ягъындан алгъан заманда Пайхаммаргъа байлавлу болгъанлар, эргиши болсун, къатынгиши болсун, къачан да адамланы гёз къаравунда болгъан. Айрыча шолагъа гьюрмат болгъан. ومحبو أهل البيت النبوي وأقاربه في إبراز حبهم وما يجري على ألسنتهم من لطيف القول. Гьарб бин аль-Мунзир деген гиши, бин Жаруд, يقنع من الدنيا, Дюньядан бир гишини гьакъында айта, Пайхаммаргъа сюювю болгъан, агьлу байтларына. Аз-маз ашама зат болса да, рази эди деп айта. ويقنع من الآخرة بثوب من الكتان. Дюньядан да таманлыкъ эте эди огъар дей, ахыратына. Мен Пайхаммарны агьлу байтларын сюемен. Шу магъа таман ахыратыма дей болгъан. Шоланы сюювю булан женнетде шапаатын умут эте болгъан. Неге? «قل لا أسألكم», Къуранда Аллагьу Таала айта Пайхаммаргъа, сен айт олагъа дей, мен сизден бир зат да тилемеймен. Оьзюм уьйретеген зат бар сизге, динни етишдирегениме. Ажрын, гьакъ тилемеймен дей Пайхаммар, Аллагь учун. «إلا المودة في القربى». Бир де зат бар, мени ювукъларымны да сююгюз дей болгъан. Къара, гьакъ тилемей. Не этген шиитлер? Не этген о адашгъанлар? Пайхаммарны лап ювукъларын оьлтюрмедими? Яшларын, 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 давлар болуп. Муна гьана, Аллагьдан тюшген Къуран аят. Расулуллагь оьз янындан айтмай эди шону, Пайхаммар. Аллагьу Таала буюруп, сыйлы болгъан, айт, мен сизден гьакъ тилемеймен, бир сююгюз деп. Неге тюгюл эсе, агьлу байтны сюймек имандан, Пайхаммарны сюймек имандан. Пайхаммарны сюймейген адам Пайхаммаргъа табиъ болгъан булан, о сама къабул болмай. Сюювю болма герек биринчи. Гьюрмат этмеклик. Башгъасы Диъбил бин Али ал-Хузаи ал-Мавлуд сана 148-нчи йыл тувгъан. О да айта: «يؤكد حبه لأهل البيت». Оьзюню сюювюню гьакъындан бир язгъан шиърулары бар. Шо язгъан шиърусуна бирев рази болуп, 10 000 диргьам акъча берген шогъар. Пайхаммарны агьлу байтларын макътап язгъан саялы. «وخلع عليه بردته», оьзюню уьстюне гийген халатын да берген. 30 000 диргьамгъа тиеген дей. Гьали де бар чы бир байланы сарнап, арив сарнайгъанлар сарнаса, оланы гёмей-гёмей затлары бере чи. Шолай Пайхаммарны къадрусун билегенлер кёп болсун деп, бир-бир яхшы адамлар шо арив назмулар язгъан заманда Пайхаммарны агьлу байтларын макътап, шо кюйде садагъа эте болгъан. Шо, нечик айта, бир подарка, сыйламакъ. Муна язгъан шо стихотворениени бир гесеги. ملامك في أهل النبي فإنهم أحباي ما عاشوا وأهل ثقتي. Сен магъа беклейсен, Пайхаммар агьлу байтларын бек сюесен сен деп айтып, дей. Шолар мени досумдур, аявлуларымдыр яшагъан заман, дей. Шолагъа мен инанагъан аркъа таявумдур, дей. Бирдагъы бир бек агьамиятлы зат бар. Масала, гьали кёп фиркъалар бола чы, кёп адашгъанлар бар, гьали тюгюлмю, дин ёлунда, исламда. Къайсы тюз экен деп къарасанг, ойлаша туруп, тюгюлмю? Шо Пайхаммарны герти агьлу байтлары бар чы, шолагъа къара, дей. Шолар тюз, шолар тапсанг шоланы сен, шолар тутгъан ёл бар чы, шо ёл тюз болмай болмай. Неге тюгюл эсе, о тюз болмаса эди, Пайхаммар оьзюню зюрриятына этген дуасы къабул болмагъан бола, тюгюлмю? Пайхаммарны агьлу байтлары не ёлну тутгъан? Герти агьлу байтларына излеп, табып, алгьамдулиллагь, олар белгили. Шолар тутгъан ёлну тутсанг, сен талайлысан. فيا رب, муна къара, олар мени инамлы адамларым, инамлы не затдыр? Динге бакъгъан якъда шолагъа тынглап юрюмеге. Есим Аллагь, мени артдыр من يقيني, дагъы да якъинимни, иманымны, بصيرة. وزد حبهم, дагъы да шоланы сюювюн артдыр, يا رب، في حسناتي, мени яхшылыкъларымда шоланы сюймеклик булан яхшылыкъларымны артдыр, дей. Давай, башгъасы. Бирдагъысына, я сен бек сюесен дегенде, أيعد ذنبا أن أحبهم؟ Гюнагьгъа санаймысыз магъа Пайхаммарны агьлу байтларын сюймекни деген. بل حبهم كفارة الذنب. Оланы сюймек гюнагьланы да кафарат эте деди. Ай, даражаланы да гётере, гюнагьларын да кафарат эте. Ай, башгъа маънасын алсанг, олагъа ачув тутмакъ не бола? Гюнагьлар къазанасан. Расулуллагьны сюймей къойма, Агьлу Байтны сюймесенг, гюнагьлар да къазанасан, Аллагьны ачувун аласан. Но сююв герти кюйде болма герек. Бу шиитлер йимик адашып, терсине затлар этме ярамай. Оьз-оьзлени тююп. Бир передача бу шиитлеге сорав бере. Башлап сорав бере. Оьз-оьзюню тюймек нечик затдыр дей. Оьз-оьзюню тюймек. Озокъда, гюнагь зат, яман зат. Оьз-оьзюн тюйме яраймы адам? Гюнагь зат, гюнагь къазана адам. Алайса сиз оьз-оьзюгюзню неге тюесиз дагъы дей. Къара гьали шугъар, сен магъа къаршы ишлеймисен? Башлап сорав берип, жавап алып, артда магъа къаршы къоллайсыз о соравунгну деп, оьз-оьзюн тюе чи. Неге тюесиз дагъы дей, о тюегенге саналмай дей. О бир оьз-оьзюн тазалайбыз дей. Нечик гётюнге де, не якъгъа сюйсе булгъай. Тюе, дагъы нечик тюйме герек адам оьз-оьзюню хынжаллар булан, цеплер булан уруп, башларын ярамыса, къан чыгъарамыса. Аллагьумма салли ала. Бираз къысгъача интерес этейим. Гьали илмугъа бакъгъан ягъына гелейик гьали муну. Илму уллу болгъан заманда къатынланы арасында Сукайнат абурлу къатын болду. Агьлу байтланы арасында да, айрыча оьзю Пайхаммарны агьлу байтларыны арасында да, оланы къатынгишилени арасында лап бир сыйлысы йимик санала. Дагъы Гьусайинден бизге айтгъан, оьзю атасындан етишдирген гьадис бар дей, радияллагьу ангьа. О атасы Али де Пайхаммардан эшитген. Ну, по наследству алгъан гьадис бар. Не гьадис экен, къарайыкъ. حدثتني سكينة بنت الحسين. Бу гьадисни бизге етишдирегенлер, яни о Сукайнадан бизге элде бар чы дагъы переводчиклер, передатчиклер. И олар айта, ахыры бизге шуну Сукайнат хабарлады дей. Нечик бу бабушкам бир хабар айтса, алдынгъылар, о бабушкам айтгъан эди дейсен. Шулай Сукайнат бизге хабарлады дей, Гьусайинни къызы, Али асгьабаны уланы, оьзюню атасындан дей. عن أبيها деп ахырда о Пайхаммар. قال، قال رسول الله, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: حملة القرآن غرفاء أهل الجنة. Къуранны гёнгюнден билегенлер женнетде белгили адамлар болажакъ деп айтды дей. Известный адамлар. Шончакъы да айрыча савлай женнет агьлю болажакъ зат. Гьали миллиард адам бусурман бар буса, о тувмадан дюнья бугюнге нече халкъ бар? Миллиардлар, нече миллиардлар бар. Шонча халкъны арасында да Къуранны гёнгюнден уьйренгенлер айрыча бары да халкъгъа белгили адамлар болур дей. Гьали Сукайнат эрге баргъан кююне къарагъыз. Жагьил болгъан заманда Сукайнат, къатынгишилени санавуна да гирген заманда, арив къатынлардан да болгъан, Гьусайинни уьюнде оьсген, арив яшавда. Муну къызардашы да болгъан Фатимат деп. Гёрдюнг, айтаракъ. Бабушкасы бола гьали прямой Фатимат. Бола чы. Шогъар шеклик этемиз? Яхшы. Бабушканы атын къойгъан къызардашы болгъан. Аллагьумма салли ала Мугьаммад. Шу да арив къыз болгъан деп айта. Къылыкъ якъдан да, илму якъдан да. وهي إحدى اللواتي, о да айтгъан гьадислери бар, шу кюйде аталарындан гелген. Бу Фатимат Сукайнатдан бираз уллу болгъан дей. وتروي كتب الأدب وغيرها من كتب الطبقات أن ابن عمها الحسن بن حسن. Гьали Гьасан да бар, Гьусайин де бар, тюгюлмю, Али асгьабаны уланлары. Дагъы агъасыны уланы, то есть муну дагъы Гьусайинден тилеме гелген болгъан. Ал-Гьасан бин Гьасан бин Али. Гёребиз, атасыны атын къойгъан, гьали Али асгьабаны уланы Гьасан эди чи. Гьасанны уланы да Гьасан. О геле тилемеге Гьусайинден гелген бу къызъяшны. Гьусайин айтгъан бугъар, оьзюню эркъардашыны уланыны уланына: «انطلق معي يا ابن أخي، فقد انتظرت هذا منك». Юрю гьали мени булан, сен тилеме гелер деп мен къаравуллай эдим, дей. Бу агьлу байтлар бир-бирине къошулмакъ бар зат оларда, гьаллангъы да. Олар болгъан чакъы шо наслусу сакълансын деп, оьзлер оьзлерникилерине къошула, таза кюйде гетмеге. Сенден мен къаравуллай эдим, гелер деп айтып. وخرج الحسين بابن أخيه. Дагъы Гьусайин оьзюню эркъардашыны уланын алып гелип гирди оьзюню уьюне, дей. Сонг айтды: «Муна гьана эки де къызым, Фатимат да, Сукайнат да. اختر, сайла, къайсыны кёп сюесен», — деп айтды. Оьзю. Гьасан сайлады Фатиматны, дей. Да, Фатиматны берди, дей. وكان يقال بعد هذا الزواج: إن امرأة تختار على سكينة لمنقطعة القرين في الحسن والجمال. ويقال إن الحسن بن الحسن المثنى قد غلفه الحياء، وعندها اختار له عمه الحسين فاطمة. Башгъа ерде бар, баргъанда сайлап айтмагъан дей, шуну алайым, шуну алмайым деп, бираз уялып къалгъан деп айта. Агъасындан, шуну сайлайым мен деп айтмагъа, баягъы, оларда да билебиз, Пайхаммар агьлу байтларда бу йымышакъ хасият бар. Юрегин гьали бирини, гьа, муну сайлайым мен десе, бирисини юреги де авуртуп къалып бола. Шо ерде сайламагъан, сёйлемей къойгъан деп де айта. Сонг оьзю Гьусайин шу Фатиматны ал деп айтгъан о ерде. Фатимат, биз билебиз чи, уллусу да болгъан. Уллусун къоюп, гиччисин алса, булай юреги бузулагъан гезиклер де бар. Тюгюлмю, тилеме гелген заманда уллусуну юреги авуртуп къала, гиччисин алса. Алдын булай юрюле эди, гьали тайып да къалды. Улан къатын алмай туруп, къызланы бермей эди. Улан геч ала къатын, къызлагъа геч болуп къала эди. Гьали олай къаралмай, тюгюлмю. Улан ала салмасын деп, къызны тез бере эрге гьали. Гиччисин алма гелсе, гьали бай ерде турмуса, онда бере къарамай уллусуна. Оьтгерме ярайгъан ер тюгюл бу деп. А Фатимат деп ат къойгъаны ошай деп бола чы. Ат къойгъан огъар ошай деп бола, тюгюлмю? А шу Фатимат да, ат къойгъан Фатимат, Пайхаммарны къызына да ошай деп айта айрыча. Радияллагьу ангьа. Баягъы о да гетген сонг, ёл ачылды Сукайнатгъа эрге бармагъа. Кёп адамлар гьашыкъ эди, бек жаны гьасирет эди. Пайхаммарны тухумларына къошулмагъа къачан да гьасирет эди. Кёп зат болду дей. وكان أن تزوجها ابن عمها عبد الله بن حسن بن علي. Гёрдюгюз чю, о муну алды Абдуллагь Гьасанны уланы, Алини уланы. Къайтарып, Гьусайинден гелген, Гьасандан гелген. Гьусайинден гелген къызланы Гьасандан гелген уланлар алды. Гёресиз чи. Къайтарып, шо Гьасандан гелгенлер алды. Но болса да, бираздан о гечинген деп айта Гьасан радияллагьу ангьу. Дагъы бир гесекден сонг деп айта. Сонг Мусъаб бин Зубайр бин Аввам, амирул Иракъайн ва ибну гьавари Расулиллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам, بأن يجمع بين عقيلتي قريش سكينة بنت حسين وعائشة بنت طلحة. Сонг башгъа асгьабалар болгъан, бир оьмюрге де баргъанлар. Бу Иракъны башын тутгъан Зубайр асгьаба, о оьзю де булай къошулгъан о якъдан да, дагъы да бек къошулма сююп Пайхаммарны тухумуна. Дагъы Абдулмалик бин Марван, Абдуллагь бин Зубайр ва ахавагьу Мусъаб ва Урва айям тааллуфин би агьди Муавия бин Аби Суфьян. هلم فلنتمنه. فقال عبد الله بن الزبير. Гьасили, булар бары да абуру барлар, бу гьар пачалыкъны башын тутгъан асгьабалар бар чы, билей. Гьариси булар бир жыйылып, булар бир Масжидул Гьарамда, Абдулмалик бин Марван да, Абдуллагь бин Зубайр да, Мусъаб да, Урва да, Муавия асгьабаны заманында гьариси айтгъан дей: «Давайыгъыз гьали, гьарибиз бир умут этейик». Не зат умут этейик? Сен не умут этесен яшавунга, Расулуллагь? Сонг сен не умут этесен деп, баягъы абурлу адамланы умутларына къарайсыз. Абдуллагь бин Зубайр айта: «Мени умутум, – дей, – أن أملك الحرمين, – дей, – Макканы да, Мадинаны да башчысы болмагъа», – деген. Булар бу ерде абурлу адамлар, дагъы да о ерлени де алма сюе. «وأنال الخلافة, и халифа да болма сюемен», – деген Абдуллагь бин Зубайр. Мусъаб айтгъан: «Мени умутум Иракъайни, – деген, – Иракъны, Иранны, шоланы экисин де алма сюемен», – деген. Арив умутлары болгъан тюгюлмю? Бизге айып да ёкъ. «وأجمع بين عقيلتي قريش», – деген. Бу дагъы да айтгъан, бу мени тухумумну да жыйма сюемен. Сукайна, Гьусайинни къызы Сукайнаны да алып, Айшатны да, бинт Талгьаны да, шулай, шулардан наслуларына къошулма сюемен, шо умутум да бар деген. Абдулмалик бин Марван айтгъан: «Мени умутум, – деген, – савлай дюньяны елемеге», – деген. Бу да гитлер йимик, гьа? لا حول ولا قوة إلا بالله. وأخلف معاوية. وقال عروة, Урват айтгъан: «لست في شيء مما أنتم فيه». Сиз ойлашагъан затны бирин де мен ойлашмайман деген. Мени умутум шу дюньяны ташламакъ деген. «والفوز بالجنة في الآخرة», женнет булан ахыратда талайлы болмакъ деген. «وأن أكون ممن يروى عنه هذا العلم». Мен дагъы да сюемен деген Урва, оьзюмден халкъгъа илму яйылгъанны деген. Пайхаммарны гьадислерин айтгъан эди Урва, Урва палан гьадисин айтгъан эди, шо умутум деген. Гьар бирисилени баягъы сындыра тура бу, уялта тура. «فصرف الدهر منهم من صرفه إلى أن بلغ كل واحد منهم إلى أمله». Шулай заманлар гете туруп, гьариси оьзлени умутуна етишди деп айта. Абдулмалик бин Марван, шо бар эди чи Абдулмалик бин Марван, мен савлай дюньяны елеме сюемен дегени бар эди чи. О айтды дей: «من سره أن ينظر إلى رجل من أهل الجنة». Женнет агьлюню гёрме сюе бусагъыз, шу Урва бин Зубайргъа къарагъыз деп айта эди. Шу дюньяны ташлап, ахырат булан талайлы болма сюемен дегени бар эди чи. Шогъар къарагъыз дей эди. Гьасили гелди, Мусъаб бин Зубайрны умуту къошулма сюемен шо тайпагъа дей эди чи. Гьа, бу Мусъабныки бириси. О тайпа деген тюгюл. Эки де Иракъны башчы болду дей. Амин сагьатгъа ачы геле авзу деп бола чы. Бу айта чы, эки де Иракъны къолгъа алма сюемен деген эди Мусъаб бин Зубайр. Болма да болду дей. Эки де шагьарны башы болду. وكان شجاعا جميلا جليل القدر ممدحا. Бир игитлиги де бар эди, къоччакълыгъы да бар эди. فتزوج سكينة, шо Гьусайинни къызы Сукайнаны алма да алды деп айта. Миллион диргьам берген болгъан дей Сукайнатгъа шо Мусъаб. Бу кюйде Айшатгъа, Талгьатны къызына да. Гьа? Гьа, энни о гёремисен, о Пайхаммарны агьлу байтлары деп, багьасы ёкъ деп. لما قدمت سكينة عليه, Сукайнаны Эркъардашы Али, Али деп эркъардашы болгъан. Гьусайинни уланы Али, Гьусайинни уланы Патима, дюр чи. Эки де къызардашны эркъардашы болгъан Али деп. Гебин гьакъ берген чи олагъа 1 миллион диргьам. Эркъардашы ону алып гирген заман гелгенде дей, 40 000 динар алтын акъча берген. 40 000 динар алтын акъча эркъардашына, гьа, савгъат. Гёрдюнгмю? Ай, бир къызардашлары болса да, яман болмай. Сукайнат айта, Мусабны янына мен баргъан заманда дей, шо вакъти дей. Айта, эки де шагьарны къолгъа алма сюемен, Пайхаммар агьлубайтларына къошулма сюемен дей чи. Шо вакътимде мен дей, гече ярыкъ береген чыракъдан къап-къарангы гечеде шондан да арив эдим дей. Оьзюню аривлюгюн биле болгъан. Къап-къарангы гечеде ярыкъ береген чыракъдан да арив эдим дей. О гебин гьакъ о гьалда, нечик айтайым, мысленно представить этип болмайгъан кюйде олай гебин гьакъ о вакъти дей. Хабар яйылгъан адамгъа. Гьали нечик бола, паланлар мунча миллионлар берген десе де, гьатта оьзю берсе, сразу яйыла сав юртгъа, эки якъгъа тюгюл. Шо вакъти онуки де яйылгъан дей хабар. Тавуш, о, шунча бере къойгъан. أبلغ أمير المؤمنين رسالة من ناصح لك لا يريد خداعا. Баягъы огъар мунча гьакъ акъчалар берип алгъанына бирев назму язгъан. Айып этип язгъанмы, макътап язгъанмы, къарайбыз. أبلغ, сиз етишдиригиз. Анас бин Зунайн деген поэт язгъан, стих язгъан. Муъминлени башына къагъызны деген. من ناصح, оьзюгер насигьат этеген адамдан дей. لا يريد خداعا, сени алдатмакъ тюгюл, сююп тюгюл, таза юрекден дей. مهر الفتاة بألف ألف كامل. وتبيت سادات الجيوش جياعا дей. Къызгъа дей, мингни толтуруп бересен дей. Ай, миллион диргьам эди чи, миллионгъа минг деп къоя арапларда. Бересен дей. Онда башгъа халкъ бар дей, ачындан оьле турагъан дей. Олагъа садагъа этсенг деген. لو لأبي حفص أقول مقالتي وأخص شأن حديث لهم لارتاع дей. Шу сёзлерими дей, Аби Гьафс деп Умар асгьабагъа айтыла. Умар асгьабагъа етише болгъан буса дей, бир затлардан токътажакъ эди адамлар дей. Гьасили, мундан гьар ким болагъанны беребиз, сюйгенни беребиз деп берип башлай чы дагъы. Масала, о шагьарларда онча билинмей къала. Юртларда, масала, Буйнакъда ограничение салды. Гебин гьакъ шунча, масала, 100 000 манат. Жумадан о зат, бу зат деп бир салынгъан суммасы бар. Шо юртда ол iPhone 14 берип, о зат берип, шо зат бир де, например, салгъан закон болмай, телефон берген затда. Масала, гьали бизде де къурбан алып бара эди, тайдырдым айда къурбанны. Малы бере эди, гелешинген къыз буса малы бере. 4-5 йыл гелешинген, кюйде къалса беш малы бере. Уже тез атгъа салып гелешеген бола тура эди бирев. Шо зат кёп болмасын учун низам салына. Да бу да айта, Умар асгьабагъа етише болгъан буса бу сёзлерим дей, сени токътатар эди деп. Яхшы, бу, о низамны айтса, о пачалар къоюп къоямы дагъы? Тийип айтды чы огъар. Аллагь рази болсун деп айтмажакъ чы огъар, мени айыбым чыгъарды деп. Не этген дагъы? Къарайбыз. ولما سمع عبد الله بن زبير. Абдуллагь бин Зубайр эшитген заманда Анас бин Занимни бу назмусун, стихин, шиърусун, قال, айтгъан: «Юлкъуп аламан шо адамны башын», — деп. Айтгъан, айтмагъан. «والله صدق أنس», — деген. Аллагь учун герти айтды шону деген. Гёрдюнгмю? Герти айтагъан адам бар, Аллагь учун айтса, башгъа адам башым гетежек деп туражакъ эди. Герти Аллагь учун айтгъан заманда Аллагьу Таала о адамны юрегине англамакъны салды. Герти айтды деген. لو قيلت هذه المقالة لأبي حفص Эгер шу сёзлер шу айтагъанда йимик Умар асгьабагъа етишген болгъан буса, дей, لارتاع من تزويج امرأة على 1000 1000, дей. Сонг токътар эди шо 1000-гъа чыгъарып, гелин къыйып, къатын алманы. Сонг استدعى عبد الله أخاه مصعبا, оьзюню эркъардашын чакъырып Абдуллагь, وعاتبه على فعلته التي فعل. Бу герти айтды деп айтгъан адам бар чы, оьзю о пача тюгюл, ону эркъардашы айтгъан. Сонг оьзюню эркъардашын чакъырып, эркъардашы айтгъан: «Яман зат этдинг, шолай гебин гьакъны къабул этип берип, яман зат этдинг», — деп эркъардашы айып этген Мусабгъа. Дагъы китапларда эсгере, шу Сукайнат Мусабгъа эрге бармакъ булан яшлар тувду дей, яшларына да Фатимат деп къойду дей. О да гиччилей оьлдю. Гёресен, Фатимат, Гьусейн, Али, гьаллангы да шу Пайхаммарны тухумларына къарасагъыз, алайгьиссалату вассалам, Али, Гьусейн, Али, Гьасан, Али, шу кюйде узатып тура. Насун шулай. Да, Али жибсен эккалай. Дагъы Мусаб бин Зубайрны янында бу Сукайна дагъыдан дагъы белгили болду. Къатынгишилени арасында да айрыча дагъыдан дагъы абуру да артды дей. Неге, белгили адамланы янында дагъы да белгили бола чы. Оьзю Мусабны да абуру артды дей, огъар къошулгъан сонг дей. Адамлар кёп назмулар язма башлады. Алдын шу назму булан бары зат давларда, бу кинолар ёкъ эди, шолар гёрсетеген. Бары да шу назму булан эсгерилип, шону булан абурлу бола эди, шону булан абурсуз бола эди, шону булан давлар къурула эди. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. فراق الحبيب. Охуйум дагъы да бираз, айрылгъан вакътисин. Бармы интерес? О, межит дегени, гьадислер яйылгъан Сукайна не болуп чыкъды? О. Ондан гелген гьадислер бармы? Мени гьадислерим яйылгъанны сюемен дегени. Ону гьадислерин эсгермеди. Бу мавдуъ шагьид деп бола арапларда. Бу хабардан свидетельство тарыкъ ери бар чы бу. Бу къызгъа байлавлусу бар эди чи, шоланы тухумуна къошулма сюемен дегени. Огъар геле алды. Мусаб, къара. Абдуллагь бин Зубайр Макка, Мадина алма сюемен дей эди. Мусаб буса Иракъны да алма сюемен дей эди. Эки де Иракъны алма сюемен дегени муна шу алды. Тухумуна къошулуп. Абдулмалик бин Марван ваит эди, савлай дюньяны елеме сюемен деп. А Урва деген асгьаба ваит этген эди: «Мен сиз айтагъан бирин сюймеймен, илму яйма сюемен», — деп. Ну, етишген, етишмей боламы? Артда Абдулмалик бин Марван бар эди чи, бир савлай дюньяны елеме сюемен дегени. Бу дюньядан сиз айтагъан бир затны да сюймеймен дегени, ону гьакъындан айта Абдулмалик бин Марван. Женнет агьлугъа къарамакъ сюе бусагъыз, шогъар къарагъыз деди чи. Алайса шо да мурадына етишген шу илму булан. Англашылды чы гьали? Нечик арив соравну янгыртды бары да кинону башында. Шу далил, шу мурадына етишмеклигине. Женнет агьлугъа къарама сюйсегиз, шогъар къарагъыз деп. Дагъы Сукайнат яшады Мусаб бин Зубайр булан, حاربه الضروس مع عبد الملك بن مروان. Абдулмалик бин Марван бар эди чи, олар булан дав болгъан экен артда буланы. Шу Абдуллагь бин Зубайр бар чы, дёрт де бирче жыйылгъан вакътиси бар эди чи буланы. Бусуну олар булан даву болгъан. Шо давда да, шо давланы гёрдю дей. وكان منزلته عظيمة عندها. Дагъы Абдулмалик бин Марван бу Сукайнатгъа абур эте эди, пайхаммарны тухуму деп айтып. Эри булан эришивлери болгъан, даву болгъан. Абдулмалик бин Марван Мусабгъа къаршы чыкъгъан заманда, Мусаб баягъы Иракъны алгъан эди чи, эки де Иракъны. Биз айтгъан эдик, Абдулмалик бин Марван савлай дюньяны елеме сюемен деген. Бу эки де сюегенлеге сиз сюе тюгюлсюз, но мен сизин аламан деген негет болгъан муну юрегинде. О саялы гёресен, дав гелген огъар, бири-бири бар. Дагъы Абдулмалик бин Марван Мусабгъа чыкъгъанда, онгарылып чыкъгъан эди деп айта, ай, аскери булан. Ва алима, Мусабны гючю бар экенин, къоччакълыгъын да биле эди деп айта. Шамны агьлуларыны башчыларына айтды дей. Магъа йиберигиз ябушагъанлардан бирин деп. ولعلي أبعث من له شجاعة ولا رأي له، فإني أجد في نفسي أن آتي العصيان بالحرب. Дагъы. Эки де аскер гьасили ёлукъгъан. وبدأت الدائرة تدور على مصعب حيث هم أهل العراق بالغدر به. Дагъы Иракъны агьлулары эшитген чи, къачан да сата болгъан оьзлени башчыларын Иракъгъа шиитлер. Гьали Саддамгъа нечик этди? Рагьимагьуллагь. Оьзюню халкъы оьзюню бираз сатма башлагъан. Гёремиз, къачан да болмуш бу. Шонда Мусаб гечинген, оьлген. Гечинмеген, оьлген, оьлтюрюлген. Шонда Сукайнат да узакъ къалмай, о да оьлген деп айта. Да ону гьакъында оьлген заманда язгъан назмулар да бар. Дагъы Ибну Касир айта: Сукайна бинт Хусайн канат маа завжигьа. Эрин оьлтюреген заманда Сукайнат да болгъан эди шонда бир ерде. Дав токъталгъан заманда, дав юрюп, эки де дав битген заманда, Сукайнат гирип оьлгенлени арасындан излей болгъан оьзюню эрин Мусабны. Гьатта арафатгьу, бир Мусабны бетинде бир аламаты болгъан, бир, нечик айта, бир ёлагъы бир заты болгъан. Шондан таныгъан. Шо ерде айтгъан: توهت وقالت تحمده نعم بعل المرأة المسلمة كنت يا ابن الأخيار деген. Нече де яхшы эркек бар эдинг, яхшылардан тувгъан, гьей Ибну Зубайр, деп эрин макътады дей шо ерде шо. أدركك والله ما قال عنترة بن شداد. Дагъы сени гьакъынгдан айтгъан назмулар нече де герти болду деп, ай, эрине, ай, къоччакълыгъына, гьар бир затына макътап, эрини гьакъындан назмулар да айтды деп айта. Мусаб оьлген заманда Сукайнат рагьимагьуллагь Иракъда эди чи булар. Англашыла чы хабар, тюгюлмю? Иракъдан гетме сюйдю къайда? Мадинагъа, Мунавварагъа. وكان بالكوفة في أرض العراق فقال لها أهل الكوفة. Куфадагъылар айтгъан огъар: «Гьей, Расулуллагьны къызы», — деген. Яни уллу атасына байлап. أحسن الله صحابتك وفعل بك وفعل. Аллагь сагъа ёлдашлыкъны яхшы этсин. Дуалар этген. فقالت, Сукайнат айтгъан: «يا أهل الكوفة», — деген. «لا أحسن الله صحابتكم. Амма сизге Аллагь ёлдашлыкъны яхшы этмесин», — деген. Не сатгъанын билген предательлер. Сизге Аллагь яхшылыкъ, ёлдашлыкъ этмей, яхшылыкъ арбан къалмагъыз деген. Яхшылыкъ арбан къалыгъыз дейсен чи. «فلقد قتلتم جدي عليا», – деген. Мени уллу атам Алини де оьлтюрдюгюз сиз деген. Гьали асгьабаны да о шиитлер эчи сатгъан. «وعمي الحسن», – деген. Мени агъам Гьасанны да оьлтюрдюгюз деген. «وأبي الحسين», мени атам Гьусайинни де оьлтюрдюгюз деген. «وبعلي مصعبا», эрим мени Мусабны да оьлтюрдюгюз деген. Гьали магъа сиз яхшылыкъ булан къалгъыр деп айтамысыз деген. «فأيتمتموني صغيرة». Мени гиччилей сиз етим этдигиз деген. «وأيمتموني كبيرة», деген. Уллу болгъанда да мени сиз етим этдигиз деген. «فلا أحسن الله عليكم الخلافة». Аллагь сизге яхшылыкъны болдурмасын, къалдырмасын деген. «ولا رفع عنكم السوء», деген. Сизден Аллагь яманлыкъны гётермесин деген. Гертиден де шолай тюгюлмю? Муна Саддам Гьусайинни къадирин билмеди. Муна интернетге гирсенг, комментарийлер бар. Я Аллагь, Саддам Гьусайинге булай болсун, булай болсун деп, ону заманында булай деп, бары да макътай. Ондан сонг дагъыдан дагъы къыювсуз болду. Оьзлени пачасын къурбан гюн союп ташлады тюгюлмю, асды. Къачан да гёресен, шоларда яманлыкъ, предательство, хыянатлыкъ таймай. Гёресен, гьали де бек бузукъ оланы халкъы, оьзлер язагъан кюйде. Саддамны яман деп айта эдигиз дей, гьали не зат яхшы болду гьали дей. Саддам йимик уланланы аналар дагъы табамы экен дей. Шончакъы да шону асили, къоччакъ тутгъан ёлу болгъандыр, ошибкасы болмайгъан адам да ёкъ. Онда судгъа бугюн къарайман, суд этилегенде, байракъгъа Аллагьу Акбарны Саддам мен къошгъанман. Иракъны байрагъыны знагына Аллагьу Акбарны мен къошгъанман дей, байрагъына. Иракъ Макка, Мадина тюгюл, оьзю аны къошмагъан. Аллагьу Акбар. И шону булан, шо болгъандыр себеп деп яза бириси. Ахырда иман шагьадат булан оьлмеклигине. Чыгъып айтып шагьадатын да оьлдю чи. Оьзюню оьлтюрген адамлагъа иржайып къарай бу кюйде. Шончакъы да мен оьлюмден къоркъмайман дей эди. Оьлюм бир затдан яхшы якъгъа гёчюре дей эди. Муна гьана Сукайнат этген дуасы. وتروي كثير من المصادر, дагъы да кёп булай источниклер бар айтагъан, Сукайнат, Гьусайинни къызы, لم تترك حادثة مقتل زوجها, эри оьлген ишни бир затсыз, асарсыз къоймады деп айта. Ай, уллу гючлю назмулар айтып, о адам оьлген заманда айтылагъан булай гьарам затлар да бола, ярамайгъан, гюнагь болагъан, асси болагъан. Ну, гьарам болмайгъан кюйде эрини асил къылыкъларын айта туруп, шулай язгъан назмулар къоюп гетди дей шо Сукайнат радияллагьу ангьа. Шону къоччакълыгъына, алгъа барагъанына, гьар ишине. Масала, айтгъан сёзлеринден бириси, къарагъыз. فإن تقتلوه تقتلوا الماجد الذي يرى الموت إلا بالسيوف حراما дей. Саддамда да бар эди айтагъан зат. Эр гиши давгъа къурулгъан дей, дав этме къурулгъан дей. Аны тынглайгъан кююм бола кёп. Бу да айта. Сиз, дей, оьлтюрдюгюз буса, дей, кимни оьлтюрдюгюз, дей? Къоччакъ йигитни оьлтюрдюгюз, дей. Оьзю оьлюмню дагъы кюйде оьзюню башына гелтирмей эди, къылыч булан тюгюл эсе деп айта. Эй, мен шу дав, къазават эте туруп оьлежекмен деп, дагъы кюйде оьзюгер оьлмекни гьарам этген адамны оьлтюрдюгюз деген. Тёшекде ятып оьлеген оьлюмню оьзюгер гьарам этген, эй, къоччакълыгъы. وقبلك ما خاض الحسين منية إلى القوم حتى أوردوه إماما. О янгыз бу тюгюл дей бу кюйде оьлген. Ондан къайры алда Гьусайин де шо кюйде бар чы. Али асгьабаны, Гьасан, Гьусайин. Шолар да шолай къоркъмады дей, къоччакълыгъы булан къазаватлагъа гирип гетди. Оланы артындан гетди дей башгъа оьлю. Шоланы ёлу булан аталары, аналары. О кюйде дагъы да кёп назмулар бар, башгъа айтгъанларда. Оланы охумай къояйыкъ. Башгъалар да жыйылып назмулар айтгъан ерин эсгере. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Бирлери де къыйналып, шо оьлген заманда аш ашап болмайгъан болуп, азып, шо кюйде дюньядан гёнгю чыгъып, оьлюп гетгенлер де болду. Шунча да сююв гючлю эди Абдуллагь бин Зубайрге. Бу муну хабары. Дагъы муну яшаву, Мусъабдан сонг яшагъан яшаву да бар, иншааллагь. Шундан къояйыкъ. Дагъы да нечик яшагъан, эрге баргъанмы, давлар болгъанмы? Гьа? Шуну булан къояйыкъ. Дагъы табиинлер булан болгъан бир сандыракълары башгъа. Бу къатынгиши, бу арувлукъда этеген операциялар бар чы. Арувлукъгъа этген операциясы болгъан. Бу бетинде бир чыкъгъан зат болгъан дей. О вакъти наркозлар да болмагъан. Шо вакъти докторлар салай бетин гёнюн айырып, тайдырмаса, чыкъгъан зат болгъан. Шогъар чыдагъан дей, шо салай бетин гёнюн айырып, шо затын тайдырып, янгыдан салгъан дей. Шону бир кесегин, аз ерин охуп уьйренем, гёз къаратып уьйренем шолай. Бу операциялар да бола чы. Гьа? Таш ата болгъан деп айта. Таш. Шайтангъа таш ата чы гьажда. Бир еттинчи ташы тюшюп къалгъан болгъан дей. Гьали юзюгюн атып къойгъан дей. ويروى أنها استبدلت مالها بزوراء. Кёп интерес арив болгъан экен. Гьар бир къарасанг чы, бир охусанг, къалгъан арты нечик экенни бир кино берейми, юрегинг байлавлу къала экен. Гьали оьзюмде де бир шу хабар, бир субатда бираз оьтгерип къоярман деп тургъан эдим. Субгьаналлагь, китапны гьакъында сагъа туруп. Нечик. Бир ажайып зат бар. Онгарылып, къысгъартып, къысгъартып айтса, оьлген вакътилери шундан биталмай къалгъан, муна. 396, 329-дан 396-гъа ерли хабар узатыла Сукайнаны. Биз бугюн охудукъ, мен атылып, атылып, бираз енгиллетип, 309-дан 329-гъа ерли.